Mate-isin Padre António Alves segunda ne'e to'o Timor-Leste. Amu pároku Santo António Motael, Padre Guilhermino da Silva, informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Universidade Katólika Timorense, São Paulo Segundo, Balide, Dili, sábadu loron 22 fulan Outubru tinan ne'e. Padre António Alves nu'udar timoroan ida moris iha Timor, maibé servisu kleur iha Austrália durante tinan 47, hafoin ukun an mai hela iha Timor, maibé tanba moras entaun halo tratamentu ba nia saúde iha Austrália. Amu pároku Santo António Motael, Padre Guilhermino da Silva hateten, Padre António Alves mate iha Austrália iha loron 10 fulan Outubru tinan 2022. Iha Dili, mate-isin sei rai Igreja Motael durante loron rua kalan ida. Tanba Motael mak parókia ne'ebé matebian nia ain-fatin ikus serví iha Timor durante tinan 13. Nia dia 10 de Outubru liubá, nia mate iha Austrália. Nia mate-isin sei mai iha dia 24 de Outubru, segunda-feira, sei to'o ne'e ho aviaun Air North, iha oras 8:55, aviaun Air North. Ya, dioseze deside atu tau mate-isin iha parókia Santo António Motael, parókia ne'ebé ikus nia serví iha Timor durante tinan 13 nia laran. Hafoin, ami mós halo ona, iha parókia halo ona komisaun oan ida atu bele simu, no depois, durante loron rua kalan ida sei tau iha Motael. Padre António Alves nia isin mate sei hakoi iha semitériu Maloa, Dili. Ami halo ona programa, sarani sira, parókia sira bele mai reza misa hamutuk ho ami iha parókia Santo António Motael, ba Padre António Alves. Amu pároku mós sei konvida sarani sira hotu ne'ebé koñese no hatene Padre António Alves atu hamutuk durante loron segunda no tersa partisipa misa funerál. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.